Hai, assalamualaikum Sobat Food. Kali ini Sobat Food mau bagi resep nih. Aku mau bikin minuman yang bisa menghilangkan lendir-lendir di paru-paru ketika kita mengalami batuk berdahak gitu ya teman-teman. Ini berbagi pengalaman ya teman-teman, karena saya juga kalau sedang sakit batuk, saya meminum ramuan ini. Oke teman-teman, bahan-bahan untuk membuat minuman penghilang lendir ini adalah, ini khusus untuk lendir paru-paru ya teman-teman, bukan lendir-lendir yang lain. Oke, ini ada jahe merah, kemudian ada cengkeh, beberapa ruas aja ya cengkehnya ya. Lalu ada gula merah atau gula aren, kemudian ada serai atau sereh, kemudian ada daun sirih. Ini ada beberapa lembar daun sirih, dan semua bahan ini aku ambil dari kebun di belakang rumahku teman-teman. Oke, aku kasih tahu cara membuatnya ya. Ini sangat simpel dan sangat mudah, saya yakin teman-teman bisa membuatnya. Yang pertama, serehnya cukup kita geprek aja ya teman-teman, tidak usah diiris. Jadi kita geprek seperti ini aja. Oke, kita geprek sampai mengeluarkan sedikit minyak begitu. Lalu jahenya kita geprek juga, boleh juga kita iris, namun saya akan geprek. Oke, ini jahenya sudah kita geprek. Lalu selanjutnya daun sirih ya teman-teman. Daun sirih ini fungsinya untuk antiseptik juga. Jadi ini kita iris saja kecil-kecil. Seperti ini. Oke, sudah selesai. Kita campurkan semua bahan, lalu kita akan rebus. Jadi selain untuk menghilangkan lendir, ramuan ini juga untuk menghilangkan gatal-gatal di tenggorokan ya teman-teman. Maksudnya tenggorokan di bagian dalam. Ketika kita batuk dan flu, pastinya kita sering kan mengalami batuk, flu, lalu disertai dengan gatal-gatal di area tenggorokan sampai ke paru-paru gitu. Oke, langsung saja kita rebus. Lalu kita nyalakan kompor ya teman-teman. Kita pakai air sejumlah 2 gelas. Namun kita rebus sampai airnya menyusut jadi 1 gelas ya teman-teman. Kita masukkan semua bahan yang sudah kita geprek tadi dan iris. Kita masukkan serai, daun sirih, lalu gula merah. Gula merah ini secukupnya saja, tergantung selera kita. Lalu ada jahe merah yang sudah kita geprek. Kemudian yang terakhir adalah cengkeh. Ini ada cengkeh, sedikit saja cengkehnya, tidak usah banyak-banyak. Kita rebus, lalu kita aduk sampai nanti kita tunggu airnya menyusut separuhnya ya teman-teman. Oke. Sudah matang teman-teman, tinggal sedikit airnya, kita matikan kompornya, lalu kita seduh ya. Oke. Kita seduh sebentar.
Kita masukkan serehnya. Saya lebih senang ampasnya dimasukkan ya teman-teman ke dalam gelasnya. Walaupun ini nampak kotor, tapi ramuannya terendam di air panas tuh saya suka. Ini masih ada sisa sedikit. Oke, jadi ini teman-teman. Ini sudah bisa kita minum. Ini teman-teman, ramuan untuk menghilangkan lendir-lendir pada saat kita batuk berdahak dan juga gatal-gatal di dalam tenggorokan. Oke, selamat mencoba teman-teman. Selalu jaga kesehatan ya.